السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نطرقوا لواحد الدرس من بعد ما شفنا توجور الكا ديال لا كونجيغيزون اللي كنا شفنا باسي كومبوزي درنا فيه تمرين بيان سور وشفنا لامبارفي كذلك حتى هو درنا جو كخوا تمرين. ودابا غنشوفوا ان شاء الله واحد الكونجيغيزون ديال الباسي سامبل. اذا الباسي سامبل حتى هو سي ان طون اللي هو في الباسي. إذن on va attaquer sa conjugaison, les terminaisons des verbes de premier groupe بالنسبة في الباسي سامبل. عندي AE, AS, AM, AT, R, sans oublier bien sûr l'accent circonflexe sur A et A. إذن بالنسبة لهاد لي تيرمينيزون بالنسبة لي فيرب دو بروميير غروب باسي سامبل، إذا غناخد واحد ليكزومبل مثلا لو فيرب ايمي. بون إذن جو في دير j'aimais, tu aimais, elle aimait, nous aimâmes, vous aimâtes, elles aimèrent. Comme vous constatez, on garde le radical M, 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 N et on ajoute terminaison AI, AS, A, AM, AT et R. مزيان؟ بون ناخدو واحد نوتر اكزومبل، ولكن كنعرفو بان لو فيرب الير واخا كيتسالى ب ار اذا بطبيعة الحال ما كيتحسبش على le premier groupe. Donc attention, on ne cherche pas le premier, le troisième groupe, mais celui-là même بالنسبة لهاد الباسي سامبل بالنسبة لهاد لي تيرمينيزون ديالو فهو تيبقى معاه ايغوغولي، يعني كيحسب داك الراديكال تيمشي بنفس لي تيرمينيزون ديال البروميير جروب واخا هو محسوب على التروازيام جروب. دونك j'allais, tu allais, il alla, nous allâmes, vous allâtes, elles allèrent. Bien. Bon, les terminaisons des verbes de deuxième groupe sont IS, IS, IT, IM, IT, IR. Bon. إذن ناخذ واحد exemple pour mieux comprendre. إذن finir. Je finis, tu finis, voilà, je finis, tu finis, IS, IS, IT bien sûr, il finit, nous finîmes, accent circonflexe, finite, accent circonflexe, finir, terminaison de deuxième groupe. Bon. السكولا ما كاين حتى شي مشكل، بروميير جروب هاي تيرمينيزيون ديالهم، دوزيام جروب هاي تيرمينيزيون ديالهم في الباسي سامبل، مي ديما كنلقاو دي ديفيكولتي في تخوازيام جروب. إذا تروازيام جروب عندو بزاف ديال لي فاريتي، دونك إذا إلا بغيتي تقول ما عندوش واحد سيرتان ريغولاريتي باش نقدرو نضبطوه مزيان. دونك il n'y a pas de règle. إذا شنو اللي هو خصو يكون ولا بد من أنه تحفظوا باركور صافي لي فيرب دو تروازيام جروب بالنسبة للباسي سامبل. إذا هذا هو الحل، مكاين شي حل واحد آخر. دونك il n'y a pas de règle، كل واحد غتشوف لي تيرمينيزون ديالو وتحاول تبقى تعقل عليه. بيان سور غنديرو دي زيكزارسيس وهكذا يبقى يتمرن عليه ويبقى الإنسان une fois غيشوف واحد لو فيرب دو تروازيام غيكون عارف لي تيرمينيزون ديالو. Bon, on continue. Les terminaisons, plutôt les terminaisons des verbes de troisième groupe sont IS, IS, IT, IM, IT, IR. Il y en a des verbes de terminaison qui ont les terminaisons comme le deuxième groupe. Comme sortir, par exemple. Exemple, le verbe sortir. Je sortis,
tu sortis, il sortit, nous sortîmes, vous sortîtes, ils sortirent. Bien. Bon. إذن كاين d'autres terminaisons. مثلا les terminaisons peuvent être يقدروا يكونوا كذلك بهذا الشكل U S U S U T UT UR. إذن بعد ما كنا هنا شفنا A وهنا I دونك هنا ولات عندنا d'autres terminaisons ديال التروازيام جروب. قلنا كاين اللي فيهم لي اي كاين اللي فيهم لي يو ونشوفو دوطر كا. اذا عندنا يو اس يوت اور. ناخدو شي اكزامبل. الفيرب باغ اكزومبل كونيتر. جو كونو تو كونو elle connut nous connûmes vous connûtes ils connurent. Bien. إذن عندي les verbes مثلا toujours في الكا ديال troisième groupe qui se terminent en DRE et INDRE. DRE et INDRE se terminent en I. كيفاش؟ يعني لا كونجوغاسيون ديالهم غتاخد الشكل بحال الشكل ديال اي. كون شفنا الشكل اللي خداو اللي خلي الشكل ديال اي كون في دوزيام جروب اي اس ام ايت وكون واحد اللي هو تا هو تياخد اي كوم لو فيرب خداونا باغ اكزومبل ديال سورتير اي اس تي. اذا لا ميم شوز بالنسبه لهاد لي فيرب اللي هما كيفينيس TRE et NDE se terminent en I. On a deux exemples pour mieux comprendre. Exemple, le verbe prendre se termine TRE. Donc je vais dire je prie, il prie. Donc, il a dit je prie, donc automatiquement je vais dire je prie, tu pries, il prie, nous prîmes, vous prîtes, ils prirent. مزيان واضح. اذا لا ميم شوز بلو فيرب كراندر. جو كرينيي il craignait. Donc je vais dire je craignais, tu craignais, il craignait, nous craignions, vous craigniez, ils craignèrent. مزيان. اذا pour les autres verbes de troisième groupe il n'y a pas de règle. هادشي راه قلنا. دونك إلا تركز وجدت شي جوج تحاول تعقل على كل كا بوحديتها. مزيان. اكزامبل ناخدو بلوزيير فيرب باش نحاولو نبقاو نديفيرونسيو بيناتهم. عندي مثلا خديت فوار écrire suivre faire mettre etc. بون نحاول ناخد غير troisième personne du singulier وهو غادي يبان لك ديك الساعه ديال الا خديت غير واحد غادي تعرف بان المهم برانسيبو تعرف بان واش البرو تيرمينيزون ديال اي و ديال او. داكور. اذا فوار il vit دونك تاخذ التيرمينيزون ديال اي باسكو التيرمينيزون عندي فيها اي تي. اذا écrire il écrivait, suivre il suivit, faire il fit, mettre il mit. إذا هادو كلهم كياخدو تيرمينيزون ديال إي. مزيان. جو باس. dire il dit, naître il naquit, savoir il sut. شوف هذا بحال دابا savoir خدا U, devoir خدا ديال تيرمينيزون ديال U, pouvoir ديال تيرمينيزون ديال P. مزيان. il sut. إذا savoir il sut. Ça veut dire je suis, tu suis, il sut, nous sommes, vous sûtes, ils surent. Bien. Devoir, il dut. Pouvoir, il put. La même chose pour croire, il crut. Vivre, il vécut.
avoir, il eut. Être, il fut. Non, le verbe avoir, donc on a dit j'eus, tu eus, il eut. Nous eûmes, vous eûtes, ils eurent. Ça s'appelle être. Je fus, tu fus, il fut. Nous fûmes, vous fûtes, ils furent. Bien. Et donc, cas particulier pour les verbes de troisième groupe, venir, tenir. Bien. Et leur composé. Et donc, venir, tenir, les composés qui jouent non, بحال subvenir ولا devenir تيكونوا composés. Et donc, كلهم تياخذوا des terminaisons اللي تيكون فيهما les terminaisons ENS. إذن les terminaisons ديال إي ولكن تدخل بيناتهم هنا شنو اللي زايد في هذا لي كا بارتيكولي أن كاينة دخلات بيناتهم إن. إذن بريزونس ديال إن هنا عندي إن دونك غتولي عندي إنس إن. بيان مزيان تيظهر لي ما كاين حتى شي مشكل. Alors, je passe aux exercices. بالنسبة للإكزيرسيس حاولت ندير واحد 10 ديال لي زيكسون ونوعت فيهم يعني حاولت ناخذ ليفر بروميير تروازيام اكسيتيرا باش ناخذ فكرة. دونك إكزيرسيس كالتالي. إذا عندي إكزيرسيس باسيسيل بيان سور. إذا كنا ديما في لا كونجيكسيون تنحدد لي سوجي ديالي اللي غادي نصرف بهم. دونك لي سوجي ديالي هما عندي هي نو بيان vous Sarah et Ali, je, mon chien, nous, tu, il, la misère. Mazir. Les verbes conjugués au moins aller, pouvoir, venir, marcher, faire, courir, venir, devenir. Les gouvernements composés de venir, avoir et devenir pour une autre fois. qui تشي مشكل. إذا نبداو نصرفوا هذا الشيء اللي عطاونا. غادي نقولوا مثلا بالنسبه للفيرب الي. اذا نو غنقول قلنا جالي tu alla il alla. اذا nous allons. là bien sûr ما ننساش accent circonflexe. attention. اذا هنا عندي vous pouvoir. اذا نقولوا je peux, tu peux, il peut. Nu, pum, vous, pute. Et de nous sèche, l'accent circonflexe. Pute. Et donc, Sarah et Ali, donc, juge. Groupe nominal, donc, il y a la troisième personne de pluriel. Donc, بما أن في مذكر مؤنث, donc, en général, تناخدو le genre ديال المذكر تنقولو il, pluriel, troisième personne de pluriel. Donc Sarah et Ali, le verbe venir. Donc قلنا parmi les cas particuliers qu'on le verbe venir, le verbe tenir تدخل بيناتهم ديك in. donc غتقول لي vin. donc je vine, tu vines, il vine, nous vîmes, vous vînes, ils vinrent. D'accord? Et donc, Sarah et Ali vinrent. Voilà. Vinrent chez moi. Dîner, je, sujet, marcher. Et donc, je marche. Le premier groupe est terminé. On a لا آخره. إذن je marche. marcher. Bien. Je marchais vers cette lueur rouge. نحو هذا الضوء أو هذا الرميل الأحمر. Bon, numéro 5. Ce qu'il me disait de faire. De faire.
قلنا faire, il, je, fis, tu fis, il fit, nous je filme, nous filme, vous fîtes, ils firent. Donc, je fis. Bien. Mon chien ou sujet, donc, substitution derrière il du singulier. Mon chien après un caniche, donc courir après un caniche, je dirais. Mon chien courut. Si on regarde la terminaison, il y a U. Donc, courut. Bien, après un caniche. Nous, à la fête d'anniversaire de Paul. Le verbe venir. قلنا باش في هنا تيقول ذن اذا اي و ان ما تنساش اذا اينو بويسكلي نو دونك ما ننساش لاكسون سيركونفيكسيف دونك نو فين فوالا نو فين à la fête d'anniversaire de Paul. Tu dire la vérité devenir de les composer de venir. On a dit la conjugaison d'hier, venir. Donc, tu devines dire la vérité. Tu devines dire la vérité. Il, de très bonnes notes, avoir. Donc, je, tu, eu, il, eut. Nous eûmes, vous eûtes, ils eurent. Ils eurent. De très bonnes notes. Des. Et le dernier exemple. La misère très grande et le pain manqua. Devenir. est composé de devenir. Donc, la misère devint. Très grande et le pain manquant, ça veut dire la misère أصبحت كبيرة وعويصة يعني والخبز لا ناقص ما كاينش. بون إذا كنتمنى بأن هذا التمرين إن شاء الله هو الدرس ديال الباسي سامبل يكون فاتكم ان شاء الله. وطبيعة الحال غادي تركزوا عليه عاودوا قبل ما حاولوا تجيبوا هذا ليكزيرسيس في الدقائق الاولى ديالو لي بريمير مينيت ديال لا فيديو قبل ما نعمر هذا الشيء يمكن يكون خاوي. حاول دير بوز وحاول تتعمر براسك وشوف واش كتجيبهم كلهم صحاح ولا لا. ما كانش عاودوا وهكذا يعني بالبراتيك الانسان تيولي بيرفكت ما كاين حتى شي مشكل. مزيان. اذا هذا الشيء النصيحه اللي يمكن لي نقول لكم وغادي ينفعكم لان غادي الباسين سامبل تيجي مع تيكون اكومباني مع لامبارفي في لي ريسي وبزاف في لي كونتكست ديال ليتيراتيف فرونسي. دونك فهو مهم بزاف. المره الجايه ان شاء الله نحاول نشوفوا لا فالور ديالو هو لامبارفي ونشوفوا فيه كذلك شي تمارين. مزيان. اذا من نتمنى نقول لكم ديسي لا au revoir pour une autre vidéo. Bye bye.